Bo khe chung Khawzawl district ni bo drugs rao ri ye brouh arak rao nung gra ongnai rao no thanngnaimo. Bo thanngnai thing yo chung brang bai nuh ha, malai ha, bo se first time ma hing khe, Mizoram mo khe bodei ma bangmi, akhe chini Tripura pho no bodei khe tong ou. Arpho bo khe bo Fundamental Baptist Church bai khe ye rangkhau poicha rao chámung nungmung rao pah zai khe mo. Boro wo chung thanng ye berai ye nai tongphai mi se. Nang boro wo srai srai khe video raisa ching te paithe jora no nai mo srai srai khe ye. Mami hing khe, bodei ma pho keha boro ni je ham ye baihkhouh phinai pho bangma tong ou, brang no khe ro wo Isor ni kau sa ou, bodei khe te Isor ni kau bai sa sa ye brang no bodei ma hamyama chayama khuiyatma ni baoh panda wo khe ye Isor ni kau sa sa ye te ou, mami khe chini Tripura wo le tei yang pho no Isor ni kau rao le sa ya, aro mo ye boro tre kaham khe nai baoh panda Isor ni kau bai khe snam ye se, brang tre waiha kaham khe pherao te mani khe bangma brouh ham pho no baihkhouh ou. Bodei khe no o bo no srai srai khe no tong bo nouhsing rao wo brang thupai ye tong ou. Akhe boro brang no thongmung rao, ball thongmung, volleyball thongmung, jater jat thongmung rao no pho zai zai khe ripai tong ou. Girja kanaima boro no pho no zai khe khaohpai ye tong ou brang ni thing yo. Raisa ching te paithe jora naima nano kabo phi ou. Akhe khakchang ha joto no bo video no naimo ni baoh panda wo.